Meni unin tecerita siq Tuan Guru, meni unin tebaraq siq Tuan Guru penyakit-penyakit. Meni unin tebaraq ruan siksen kubur. Meni unin tebaraq ruan keadaan di dalam kubur. Meni unin pertanyaan malaikat. Naraq biruan suq sebengan. Naraq biruan takut. Padahal dosa enti lueq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, masya Allah, la yasuqul khaira illallah. Bismillah, masya Allah, la yasrifus su'a illallah. Bismillah, masya Allah, ma kana min ni'matin faminallah. Bismillah, masya Allah, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wa saddid lisani wahdi qalbi bi rahmatika ya arhamar rahimin. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhiminal ghaidha wal 'afina 'anin nas. Wallahu yuhibbul muhsinin. Sadaqallah. Sadaqallahul aliyul azim. Amma ba'du. Hadratal mukarramin, dani-dani, para alim, para ulama, dani penglingsir, dani pemuka agama, pemuka masyarakat. Ringkasnya, singkatnya, niniq mamiq sanak bija, hadirin hadirat, jamaah bini laki, pecinta-pecinta majelis ilmu. Amin ya rabbal alamin. Yang pertama dan utama, mari kita sampaikan rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan menjaga rasa syukur pelungguh tiang sami kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, baik itu nikmat zahir, baik itu nikmat batin. Sehingga basen ulama, kalau tiang pelungguh sami selalu menjaga rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, perlu punya tali. Napi jari tali niki? Barokah. Tiang pelungguh sami tican sehat wal afiah, doyang kesempatan, kesehatan, kesadaran. Bau hadir eleq taoq saq suci mulia dalam acara, dalam rangka tiang pelungguh sami melaksanakan kewajiban sebagai umat Islam nine mame, sebagai umat yang beriman nine mame, yakni menuntut ilmu, pete boyaq bekal, pete boyaq sangu tiang pelungguh sami untuk menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basen ulama, sai-sai dengan mati ndeq bedoe bekal, sai-sai dengan mati ndeq bedoe amal, ibarat dengan lalo jok tengaq laut laguq ndeq besampan. Maka tiang pelungguh sami akan menghadiri acara majelis ilmu rutin pengajian tiang pelungguh sami. Mudah-mudahan niki tande care tiang pelungguh sami Napi aran niki seneng, gembira, bahagia. Eleq selapuq ruen saq teperentah siq agama, saq teperentah siq Deside Allah Ta'ala sebagai bekal amal ibadah tiang pelungguh sami, lamun tuah ngiring menghadap tulak jok Deside Allah Ta'ala. Mudah-mudahan teridoang siq Deside Allah. Amin ya rabbal alamin. Base Nabi, dengan-dengan saq ceket, dengan-dengan saq penter, dengan-dengan saq cerdas. Menurut Islam, menurut baginda Nabi, siapa dia? Al-kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Dengan penter, dengan ceket, dengan cerdas menurut ajaran Nabi, menurut Islam, dengan saq man dana nafsahu, dengan saq tao kendaliang diri, dengan saq tao kendaliang hawa nafsu. Mbe kenen tao kendaliang hawa nafsu, nyingke saq berbuat maksiat, nyingke saq berbuat pegawean saq ndeq solah, maka dia mampu mengendalikan dirinya. Mampu tahan diri, mampu taker diri, mampu dia memelihara diri. Eaq ne maling, bau sin tahan diri. Bahwa maling senu ndeqn kanggo. Bait hak batur ndeqn kanggo. Eaq korupsi, bau sin tahan diri, eaq korupsi karena bukan haknya dia. Ini orang cerdas. Ie teparan aran dengan ceket, dengan saq mampu menahan dirinya. Man dana nafsahu. Taon pelihara diri. Taon kendaliang diri. Ia pun nafsahu nafsun. Hawa nafsu tiang pelungguh sami niki lueq tingkatan. Laguq araq hawa nafsu saq menjerumus, saq peretoq, saq iraq jok saq bayoq lengi. Nafsul amarah. Ia pun lamunah nafsu teselamet, lamunah jiwa nyawa tiang pelungguh samet, maka insya Allah yang selamet tulak jok Neneq. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ya, tebaca siq dengan baca talqin niki. Wahai jiwa saq tenang, tulaklah, kembalilah kepada Tuhanmu. Tulak oleq jok Neneq dalam keadaan diridhoi. Dait tame kamu leq golongan kelompok-kelompok orang yang masuk surga. Subhanallah. Ia pun nafsu, nyawa, jiwa tiang pelungguh sami niki kuncin mun mele solah, solah atin. Lamun atin tesolah, solah pegawean. Lamun atin telengeq, lengeq pegawean. Nah, ia pun base dengan toaq laeq, guru paling solah nenu adalah guru ate mesaq. Kenyingken mele korupsi, kenyingken mele gaweq maksiat, kenyingken mele begibah, kenyingken mele mitenah. Taon kendaliang diri. Taon andek diri, man dana nafsahu. Ini orang-orang yang cerdas alias ceket, penter, hebat. Menurut Islam. Embe endah saq keduan base Nabi dengan-dengan ceket, dengan-dengan penter, dengan-dengan hebat. Wa amila lima ba'dal maut. Dengan-dengan saq persiapang diriin lamun wah mati, mun petabung diriin, mun pepete bekel diriin, jari sangonen ma. Maraq tiang pelungguh sami niki dengan-dengan cerdas penter. Kembeq tang matur dengan cerdas penter. Masya Allah, masih-masih sehat. Genem ngaji. Ini araq batur sebagian mun ngantih diriin toaq. Lemaq bisa toaq tok pacu aku ni. Orang cerdas itu siapa? Wa amila lima ba'dal maut. Dengan saq persiapang diri, beramal soleh, jari sangu bekel lamun mati. Termasuk tiang pelungguh sami, alhamdulillah. Sehat, nyiket masih bajang, nyiket masih seger, beramal soleh, beda pahalen kance dengan saq beramal soleh lamun wah toaq. Nike tempus leq rumah sakit kepaq ndeq tao lampaq. Eleq dalem bale tao tendoq doang, lamun te ndeq topong ndeq tao lumeneq. Ndeq tao rase lain lamun ndeq topong. Ketiken mele ngaji, ketiken mele beribadah, solah ape ndeq? Solah. Laguq paling solahan nike saq masih sehat tiang pelungguh sami ngiring aktif, ngiring girang gawe amal soleh. Ie dengan-dengan cerdas, Bapak. Termasuk tiang pelungguh sami demen wah jelo Senin. Araq pengajian, nani enggak sasa. Tuh, taoq leq Sunting, Masjid Sunting. Lalo ngaji meh persiapan diri. Pete boyaq bekel, pete boyaq rede, pete boyaq karunie periak Allah Taala lemaq mati telang. Ini orang yang mempersiapkan dirinya mun pikirang akhirat, begawean akhirat, untuk bekal akhirat, maka tiang pelungguh sami orang-orang yang termasuk orang yang cerdas. Begawean dunia untuk akhirat. Begawean akhirat, begawean majelis taklim, hadir majelis taklim untuk akhirat. Maka wa amila lima ba'dal maut, beramal tiang pelungguh sami setelah kita jari amal lemaq lamun tuah mati. Alhamdulillah. Syukur te ndeq, Ibu? Syukur te ndeq? Syukur. Alhamdulillah. Asyukru ala ni'mah. Kuncin, wajib bersyukur tiang pelungguh sami atas selapuq ruen paice nikmat Deside Allah Taala. Lamun tah bersyukur, ndeq nikmat syukur zahir te doang, syukur sehat. Adeqn syukur batin te ndah. Adeqn sehat batin. Adeq tiang pelungguh sami sehat niki mut manfaatang kadu kawih ibadah. Kesempatan niki mut kadu kawih taat leq Deside Allah Taala. Niki teparan aran orang-orang yang bersyukur. Salawat teriring salam, semoga kita selalu tercurahkan kepada junjungan Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Bapak Ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Tentu tiang pelungguh sami, alhamdulillah, wah liwat sampun tiang pelungguh sami karyang gawe ibadah saq luar biase, saq teparan aran ibadah puase. Mangkin tiang pelungguh sami araq leq bulan Syawal. Ape artin Syawal? Syawal itu bimakna rafa'ah. Ape artin rafa'ah? Meningkat. Apaan meningkat? Ndeq meningkat pupur kincu doang, sire beaq. Ndeq meningkat ruen napi aran niki, pekerjaan doang. Laguq saq paling penting meningkat ruen amal ibadah. Nah, ie tetaon tande dengan mauq Lailatul Qadar, Bapak. Lamun wah dait Lailatul Qadar wiq leq bulan puase, inggas puase leq bulan Syawal, dait 11 bulan yang akan datang, terus sire meningkat amal ibadah, itu tanda dia mendapatkan Lailatul Qadar. Laguq lamun leq bulan puase jaq kerajin ngaji, kerajin puase, kerajin besedekah, macem taun jagaq diri, taun kendalian diri, taun jagaq hawa nafsu. Demen naq gibah raos dengan, taun nandek diri bulan puase, laguq demen inggas puase, malik tutu lain biwih celemoq-celemeq. Demen inggas puase malik, oh, ini tandanya di puasanya araqn sede, araqn jait, araqn kurang. Maka leq bulan Syawal niki, Bapak Ibu, meningkat. Leq bulan Syawal endah araq lueq tanjuran amal ibadah. Saq pertame, yakni puase enem jelo, laguq laeq taoq masih bulan Syawal mangkin. Mampu puase laeq enem jelo, Bapak? Demen inggas Lebaran tuh. Ha? Araq puase? Alhamdulillah. Laguq terus terang, tiang jaq ndeq tao puase. Kembeq wah telibur sejelo Lebaran doang. Maraq lemaq aru, tutulim ngaji malik, muq tunah ien makanan senu. Macem ruen, jaje, apel merah, apel anggur, macem ruen. Nah, ning kaq puase jaq tunah ien apel senu ning. Ya pun ndeq tao puase. Ndeq mampu puase enem jelo, ndeq tao gaweq misal. Sunat niki teanjurat leq bulan Syawal. Araq teparan aran puase ayyamul bid. Puase telu jelo. Tanggal 13, 14, 15 bulan Syawal. Puasa Ayyamul Bid niki, Bapak Ibu, bilang bulan araq leq bulan Hijriah. Bilang bulan araq. Ya ampun, puasa sunat nu sebenarnya bilang bulan araq. Puasa Ayyamul Bid, puasa telu jelo. Ndeq temampu puasa telu jelo, ape sunahang? Puasa Senin Kemis. Ah, Senin Kemis niki bilang bulan. Bulan Hijriah. Ndeq mampu puasa sunat Senin Kemis, maka tiang pelungguh sami leq bulan Syawal niki perbanyak silaturahim. Pelueq silaturahim. Apa kenen silaturahim? Nah, ya ampun tepiaqan siq ulama, tekena halal bihalal. Lamun saq kenaq menurut nahu apa unin? Istihlal bil ihlal. Ha. Istihlal bil ihlal. Atau halal bihalal. Apa kenen istihlal bihlal? Atau apa kenen halal bihalal? Sambung tali saq petoq. Apa endah? Lamun araq aiq saq beku, pecair nadiq nengkah beku. Apa endah? Lamun araq benang kusut, adiq kerisaq nadiq lurus nengkah kusut. Iya kenen halal bihalal. Maka tiang pelungguh sami tesebutang teleq sopoq manik Neneq dalam Al-Quran. Wa jannatin arduhas samawati wal ard. Surga seno tesiapan tesi Neneq maraq keluas langit dait bumi. Ye tesiapan si Neneq. Wa jannatin arduhas samawati wal ard uiddat lil muttaqin. Bagi dengan-dengan saq, yang tebagi bagi dengan-dengan saq takut jok Neneq. Dengan-dengan saq betakwa jok Neneq. Laguq embe ye ruen dengan saq betakwa niki? Apakah termasuk tiang pelungguh sami dengan saq takut jok Neneq? Napi manik Allah Ta'ala? Ayat selanjut. Alladzina yunfikuna fis sarra'i wad dharra. Dengan-dengan saq tetu-tetu takut jok Neneq, dengan-dengan saq selalu impakkan harta bendanya di jalan Allah, baik dalam keadaan lapang maupun sempit. No. Nyingken susah masih bersedekah, nyingken senang masih bersedekah. Ya aran dengan ciri-ciri dengan takwa. Ndeq nuah perekengan. Ah, lemaq bae saq sugihan ton bersedekah kembeq. Nani jaq nyingken tedak. Dan hebatnya sedekah niki, Bapak Ibu. Searan sedekah niki mampu menghalangi tiang pelungguh sami dari siksa api neraka. Mbe solahan sedekah? Sedekah saq nyiket bedoe kepeng atau nyiket ndeq bedoe kepeng? Ha? Solah doang, saq ndeq solah, saq pelit. Nggih, saq pelit. Laguq maraq niki mangkin bersedekah di saat lapang maupun sempit. Beda pahala dengan bersedekah saq mbe ruen kebutuhan, mun sedekahan ketimbang saq ndeq butuh. Misal, bedoe kepeng 800.000. Nyike kebutuh. Padahal ite butuh. Laguq ternyata mut sedekahan. Niki yang namanya orang-orang cerdas. Mun pikiran ji akhirat. Nah, ya pun, bahasa Nabi saq baruq eleq awal tiang baca saq baruq, dengan-dengan saq persiapang diri sendeq nemang, jari bekal jok akhirat, lamun wah mati. Solah memang ande taq ndeq butuh kepeng seno tot bersedekah, solah. Laguq saq paling solah, Bapak Ibu, dengan saq bersedekah nyingken saat nie butuh. Araq wakapang tanaq, misal, maraq almarhum niki. Laeq nyingken saq masih irup apa nyingken saq wan bilin ton bewakap? Masih nyingken saq masih irup. Beliau almarhum niki orang cerdas. Dengan cekap. Kembeq tang matur dengan cekap? Padahal beliau ye butuh tanaq niki. Ande naq garap, pire yan mauq jual gabah, misal. Ande naq gaweq, pire mauq jual jagung. Atau ande ndeq bau tegaweq, Ustaz, ndeq bau tetalatang ape-ape tie, laguq berharge tanaq ande naq jual, pire mauq kepeng. Laguq engkah mun pikiran jari bekel leq akhirat, jari sangun leq akhirat, makanya saya bilang almarhum ini cerdas. Dakaqn butuh laguq mun sedekahang, dakaqn butuh min infakang di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya paling solah sedekah niki, Bapak. Sedekah di saat kita sedang butuh. Oh, badeq-badeq jaite ndeq taq tao, Bapak Ibu. Araq kepen 1 juta mut kadu lemaq aru dateng dengan litu. Dengan butuh. Dengan sangat lebih butuh nia ketimbang ite. Datang, oh, enggak-enggak kepeng nu 1 juta lemaq aru kadu, ndeq tuah berpikir. Padahal itu orang-orang yang cerdas, Bapak. Nah, ya pun dengan toaq saq hebat jok anakan. Beruan dengan toaq saq hebat, dia mempersiapkan anaknya di pondok-pondok pesantren agama. Araq mun pikiran di akhirat. Dengan toaq cerdas, Pak. Dengan toaq hebat, dengan toaq penter. Mun pikiran jari masa depan anak. Bagaimana ibadah kualitas anaknya? Ma ta'buduna min ba'dih, apa yang sembah anak lemaq lamun kau mati? Termasuk almarhum saq wakaf tanaq jari masjid, jari musala niki orang-orang yang cerdas. Masih nirup lah, ia butuh beliau tanaq, laguq karena cerdasnya, karena mempikiran jari bekal. Wa amila lima ba'dal maut, amalnya setelah dia meninggal dunia, itu yang dipikirkan. Ia pun sumbang jari masjid. Mung masjid niki tekadu bilang waktu, tekadu pengajian, ngelek pahala almarhum bilang anak tamu siksi. Nah, niki orang yang pertama dengan saq takut jok Neneq, Ibu. Berinfak di jalan Allah baik dalam keadaan sempit maupun lapang. Saya dah dengan wal ghaiza wal afina 'anin nas. Wal kazimina wal ghaiz. Dengan saq selalu menahan amarahnya, menahan dirinya, masuk leq hadis saq oneq. Dengan cerdas endah. Demen ya. Anu-anu kece seninen sekediq bau sinandek diri. Burungen sili. Demen tefitnah siq dengan, tegibah siq dengan, teraos siq dengan, burungen sili. Bau sin tahan diri, itu orang cerdas. Adeq mbe begibah ni. Ndeq dendam, ndeq gadak, ndeq sili. Ini baru tepitenah, baru teraos beterus. Jaga muni. Ndeq tiniq jari wali, Bapak. Mut mele jari wali, dak peduli dengan orang lain. Am teraos, am ndeq, am tepitenah, pokon kenaq jalur, pokon kenaq pegawean, ndeq endengan. Mut mele jari wali. Sengaq kembeq, niki bahayanya, Bapak Ibu, bahaya gati. Tiang pelungguh sami saq ngeraos. Mut teraos dengan, mut tepitenah dengan, mut gibah dengan. Niki paling beleq urusan. Kance urusan jok Neneq. Ya pun ayat selanjutnya, wal afina 'anin nas. Baru menahan amarahnya, mun tahan diri, taon kendalian diri. Niki cara dengan takut jok Neneq. Saq ketelun wal afina 'anin nas, dengan saq saling maaf memaafkan sesama manusia. Mun araq ledo endeng maaf, aruan tat maafang, atau dimaq nandeq man endeng maaf, ite wah taq bejulu maafang nia. No, solah. Lebih-lebih saq ndeq teman temaafang inaq-inaq, ibu-ibu. Lemaq to akhirat, Ibu, atadruna manil muflis? Tahukah siapa engkau orang-orang yang bangkrut? Napi basen sahabat, oh, dengan-dengan saq ndeq bedoe kepeng, dengan-dengan saq bih kepeng, dengan-dengan saq bih bangket, dengan-dengan saq bih dinar, dengan-dengan saq bih emas. Oh, bukan itu namanya orang-orang yang bangkrut nanti di akhirat. Sai dengan-dengan saq bangkrut rugi? Dengan-dengan saq pacu ibadah, dengan-dengan saq pacu ngaji, laguq ndeq tao jaga unika. No. Tean, side Inaq Dolah, tean, Inaq Dolah misal araq. Nih catatan amal side ni. Makan periksa. Ya embe lain amal keni. Oh, ni taoq ngaji kuah, berjamaah kuah, sembayang uah, puase uah, haji bolak-balik, umroh tetep, zakat tetep, sedekah kuat. Deme moh cemoh-cemoh dateng dengan iliq muri, Bu. Ape unin, eh, Naq Dolah. Hai side, aku ni kan tu deket bale nu laeq kance betetangge nu. Masih menget? Oh, masih. Ape araq? Wah, pitenah kalaeq siq kamu nu tu atas dunie. Tuh lim pitenah padahal ndeq kuah gaweq. Ie sarat sebab ketusir leq gubuk, ie sarat-sarat sebab temeriq leq gubuk gara-gara kamu pitenah kalaeq. Mun ndeq kuah sempat tuntut tentu dunie laeq. Ndeq keman maafan tu dunie laeq. Ndeq muah leq dunie negeri, ndeq maaf leq dunie laeq. naning kali tetuntut leq akhirat, karena paling adil adalah pengadilan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetu ntie unin malaikat tetu. Oh, sembahyang saq 50 taun umur ntie, beng jok nie, tebeng, nggih, Bu, 50 taun. Beh, wah pahala sembah. Apaan masih hajin, masih. Masih hajin bolak-balik enam kali, misal 10 kali. Lalu haji umrah bolak-balik, masih. Malik dateng leq muri, "Eh, mum taon aku, sai side?" "Aku sama meraos laeq, gere-gere meraos ke laeq, gere-gere fitnah gibahang ke laeq, ye salah sebab besiaq kance semamaq, muk beseang gere-gere semaq kamu." Mun ndeq sempat tuntut laeq, nani ka tuntut leq akhirat, arwah. Bait pahala ntie saq 10 kali lalu haji umrah, bait. Bait. Apa masih puase 50 taun. Malik dateng leq muri. Oh, ite dah ni laeq. Ndeq ka tuntut leq dunie. Bih nuntut selapuqn Bapak dateng tuleh maq. Pahala sembahyang mebih, zakat mebih, sedekah mebih, ngaji mebih, apa masih dose ente. Masih naraq dengan dateng tu muri. Yo, ite ndeqman kebagian ni, no penoq laloq meraos laeq tie dah. Laguq ape nani pahala nu apih ni? Dose doang masih. Oh, menintan, ya Allah, karena pengadilan Allah paling adil, pengadilan akhirat paling adil, maka dose saq araq baiten. Mbe dos pahala tebih, dose te masih penoq, malik teperenjek siq dose batur saq teraos. Ye aran dengan bangkrut. Maka kesempatan tinaq leq bulan Syawal niki. Kerisaq benang saq kusut baruq. Adeq nengkah kusut kerisaqan. Berembe takaq kerisaqan. Lalu tunas ride maaf jok saq bersangkutan. Mohon maaf lahir dan, ia pun bedoe minal aidin wal faizinal mubli. Bau tekena minal aidat wal faizat nal makbulat. Untuk dengan nine no, Bapak. Laguq lamun kena minal aidin, ya dan non. Wal faizin tercakup nine ma. Lamun dengan nine minal aidat wal faizan nal makbulat. Gerah tak kena bulat. Jadi minal aidin wal faizin al makbulin itu sudah menjadi tercakup nine mame. Apa unin tejawab siq nie? Nie pun ngucap saq pade minal aidin wal faizin al makbulin. Adeq tulak jok taoq saq suci, dait adeq tulak tiang pelungguh sami bersih kembali suci, pade saling maaf memaafkan, adeq teterimaq puase. Mudah-mudahan puase tiang pelungguh sami teterimaq siq Deside Allah Taala. Amin. Allahumma amin. Nah, niki penting Bapak Ibu, kerisaq. Kerisaq aiq saq beku baruq pecairen adeq nengkah beku. Saq petoq baruq sambung adeq nengkah petoq. Sengaq berembe-rembe kebeleq salaq tiboq jok Neneq. Jok Allah Taala kebeleq salaq. Dose bandet penoq jok Neneq, istighfar bae kuat-kuat selesai nah. Laguq lamun dose jok manusie, berembe-rembe tamaq kuat istighfar, kuat tobat jok Neneq, lamun ndeqman nunas ride maaf jok dengan saq bersangkutan, ndeqman terimaq siq Neneq. Ye pun berat jok manusie, persiq aten, de Bapak, kerisaq aten, tesolah-solah, engkah giran simpen dendam, engkah giran saling benci. Ini subhanallah. Semeton diriq engke cendeq bekewaq. Kadang-kadang inaq amaq mohon maaf ke cendeq bedemen. Mun tuan guru jaq bih sing keliling lalu ziarah demi ninggas lebaran. Makam, bilang makam lain solah, ndeq kelarang, ndeq lengeq solah. Laguq kadang dengan toaq leq julun bale ndeq tuah salam. Kadang-kadang semeton ndeq tuah laiq. Dengan saq leq Lombok Barat, dengan Lombok Utara, tao laloq. Semeton 10 taun ndeq mele, ndeq neman teterimaq puase siq Neneq, masih araq sangkut paut kance manusie. Mun mele tegalang bedah leq berugaq, Ibu, lelah doang, lapah melet ngeneng daraq upah. Maka kesempatan tiang pelungguh sami leq bulan Syawal niki, adeq naraq kenen tiang pelungguh sami puase saq wiq, sengaq tedoen pelungguh siq malaikat Jibril kance Nabi. Napi unin malaikat Jibril, Ya Allah, dendeq terimaq puasen inaq-inaq, bapaq-bapaq saq girang putus silaturrahim. Amin, basen Nabi. Ape kenan putus silaturahim? Ndeq bekewaq. Ini ya Allah, berjamaah rajin. Ngaji pacu laguq bilang bucun bale, ton ndeq bekewaq. Rugi ne, Bapak. Sai bemanik kene rugi, Neneq. ضربت عليهم الذلة أينما ثقفوا إلا بحبل من الله وحبل من الناس. Rugi de bapaq, rugi de inaq. Ape jaq jari merugim doang? Embe-embe taoq merugim doang? Am jari tuan guru rugim, am jari ustad rugim, am jari kiai rugim, am jari gubernur rugim, camat rugim, kepala desa rugim, kadus rugim, embe-embe taoq em. Masjid taoq merugim, bangket taoq merugim, peken taoq merugim, santren taoq merugim, illa basen Neneq. Kecuali dengan saq ndeq rugi sai, dengan-dengan saq solah hubungan jok Neneq, solah hubungan jok ngaji pacu, ibadah pacu, sembahyang pacu, berjamaah pacu. Oh, kace masyarakat, kace tetangge solah. Senine anak sejahtera, mauq nafkah. Ini sembahyangan doang laguq senine anak ndeq no runguq, lapah-lapah diriq ini. Ini kewajiban tendah. Tetangge semeton kacet bebale solah, kacet bemasyarakat solah. Ie ampun lemaq nyiken tebangkitan, Ibu, nyiken tebangkitan araq saq tesebut siq dengan talqin niki napi unin? وأن الموت حق وأن القبر حق وأن نعيمه حق وأن عذابه حق. Mati, kubur, sikse, nikmat, azab, pembangkitan, malik pembalasan. Oh, ie tetu doang nu lemaq. Muq dait tu lemaq araq aran hari pembangkitan manusie. Muq 12 ruen model batur araq tebangkitang lemaq tu, 12 macem. Mbe saq pertamen? Saq pertamen yang tebangkitang lemaq, الأول يحشر من قبورهم لا يدان، ليس لهم يدان ولا رجلان. Dengan yang tebangkitang lemaq, Ibu, dalam keadaan ndeq bedoe ime, ndeq bedoe nae, buntung selapuq. Napi unin paran, saq ime ndeq naraq, nae ndeq naraq. Ketimun. Ketimun araq. Ketimun. Ane timun araq ime nae, timun. Ie begelumpung-lumpung diriq. Ie entan naq tebangkitang lemaq tu. Sai dengan-dengan saq tebangkitang dalam keadaan ketimun, ndaraq ime, ndaraq nae, buntung. Leq alam akhirat lemaq tebangkitang, tepetuis dalam keadaan ndeq bedoe ime, ndeq bedoe nae. Siapa dia? Yang pertama, orang-orang yang suka menyakiti hati tetangganya. Kepo laloq urusan batur sebelah. Dengan besiaq bejaguran kance semame ni repotan lalo becerite. Dengan sugihan ruen sekediq tu dalem balen, begaq kiriman leq Malaysia, nie jari mitnah. Mulaqan semame tu Malaysia, ie jual buntut tu ni biwih. Talon ati. Girang menyakiti tetangga, girang saling singgung. Solah-solah, tat betetangge inaq. Sengaq searan tetangge ente niki, searan kecet bederek gubuk, bederek bale niki, apapun penyusah, apapun yang ndait lemaq lat saq paling julun susah tetangge. Den mungkin batur Lombok Utara bejulu dateng dakam kerong leq ti. Nggih, den mungkin dengan Lombok Utara atau den mungkin tiang ane papuq dolah nani kerong ni mele jauq jok rumah sakit. Sai paling julun susah. Deket balen. Lebih-lebih semeton. Mati telan telemaq. Napi aran niki dait temusibah bahle. Hai paling julun susah mudiq semeton tiraq musyawarah. Solah-solah tat besemeton. Solah-solah tat jagaq keluarge. Manik Neneq, "Ya ayyuhalladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara." Jagaq diriq, jagaq keluarge mele api nerake. Nah, iye kene teniki Bapak Ibu silaturahim. Jagaq dendeq saq petoqn. La yadkhulul jannah qati'u rahimin. Ndeq pade tame surge gara-gara petoq silaturahim. Jaoq surge bagi dengan saq ndeq bekewaq. Nah, niki jagaq Ibu, dengan-dengan saq tao bertetangge adep, lamun araq engkah pelit laloq endah, ya Allah, kepeliten manuk ambu doang keceos. Ya, tam suruq siq Nabi, Bu, mum kelaq kanduq lueq anaiqin. Mane-mane mandiq lepung pengatung sebungkil, mane-mane aiqin gamaq lalo pengatungan. Hah? Aiq nure. Saget dengan tu deket nyingken besuap, munggan colet, dan sie gutuk doang. Atau enggaan pola ken sebie doang. Mane-mane naq mauq aiq empaq kesyukur. Ini demen teteh sampah batur tolangan doang bejingkar tu deket. Ambun doang keceos. Lueq-lueq tam kelaq kanduq aiq besen Nabi. Ndeq mampu beratung isin mane-mane aiq. Ndeq mampu beratung aiq mane-mane tolang sebi. Semel matun tolang sebie ni, Bu. Iye uniqken, semeton ni, iye gue, iye perinsang, iye ruen, iye penggitan, mu terimaq. Unin waye, nggih, laguq ndeq tolang sebien doang, lu atongang batur. Unin waye, tat saq aran tesuruq beradab, tesuruq jagaq. Ya ampun, leq dalem diri tiang pelungguh sami wajib araq saq telu, Ibu. Mbe pertame, Islam itu kebenaran. Yakin tiang pelungguh sami Islam itu benar? Yakin kita. Innad dina indallahil Islam. Ad-dinul haq. Agama Islam itu kebenaran. Saq keduen harus naraq kebaikan. Saq ketelun harus naraq keindahan. Ni Islam. Kebenaran harus kita pegang kebenarannya. Kebaikan, kita harus jaga kebaikan di dalam beragama. Lueq dengan benar laguq belum tentu naraq kebaikan, Pak. Be contohan. Ini saq girang-girang bedagang. Bedagang, bedereq kios, bedereq tuku. Mu dengan nyingken saling regaq tu. Dari mana saling regaq? Pira jintie 50. Mun ie bedengah tu samping apu ni. Eh, semeton, dendeq belanje te ni, betaoq maeh ni, muraan si kebeng ni. Dengan wah sepakat baru aji ne tu 50.000. Laguq araq bae jari pengacu leq deket. Eh, no mahal tie entan bejual semeton. Ni lain ni, muraan tak kebeng maeh 45. Bukankah berdagang itu boleh? Boleh. Tajah siq baginda Nabi, tesuruq siq baginda Nabi. Tetapi di situ tidak ada kebaikan. Kembeqn? Curang mele bait hak dengan. Kebenaran, kebaikan. Bagus kita dakwah, Pak. Bagus kita ceramah, tetapi bukan berarti menyalahkan organisasi lain. Benar ndak kita dakwah? Benar. Tetapi di dalam dakwah itu bagus ndak? Ada yang kita singgung ndak? Ada yang kita perjelek ndak? Ini agama orang lain kita hina, Pak. Berarti tidak ada kebaikan. Kebenaran ada, tetapi kebaikan yang tidak ada. Setelah ada kebaikan, kebenaran, kebaikan, maka di situ perlu tercipta keindahan. Apa artin keindahan? Bagus, ruen. Eleq masjid niki, subhanallah, ada kebenaran dengan ngaji, ada kebenaran dengan berjamaah, ada kebaikan di situ yang dilakukan. Maka masjid itu perlu keindahan. Mbe tanaq tertarik dengan tame Islam. Mbe tanaq tertarik jok dengan Islam. Kejadik-jadik kan. Masya Allah, Bapak. Oneq tiang, ya ampuk jauq montor, wah dait musibah. Wah kelantur acong. Acong niki ndaraq pikir nendah. Dan taon dengan ngebut pelai ni nyebrang. Dan wah sekolah jaq endah acong senu lasing. Mebakat bemper julu niki aran 100 siq kepelai. Aran bypass taun Bapak. Jalur bypass niki saq lurus niki. Pok ngebut bae kejar waktu, oleq keleq Gerung, Lombok Barat. Nyebrang Aco niki bus langsung jebol bemper julung ketame juk dalem. Mu Aco niki ndeq mati melenet. Napi unin hikmah kiu? Ya Allah, alhamdulillah, unik demek tabrak Aco ngen. Kembeq kena alhamdulillah, anden manusia mau kelantur baruq pire ye sikaq berugi. Makanya di situ ada hikmah. Ndeq kanggo salaqang neneq. Mu menu kekeras sampai 100 jedar jebol bemper julu, andena manusia je luturen. Mu mbeng kaq gentiq nyawe, mbeng kaq gentiq kendaraan, mbeng kaq gentiq. Laguq untung nacong, di situlah hikmahnya. Nah niki Bapak Ibu, perlu ada keindahan. Demen harap kebenaran, kebaikan di masjid niki hebat, bagus ngaji, berjamaah, mantap. Tetapi masjid juga perlu keindahan. Dijaga kerapian masjidnya, dibersihkan masjidnya supaya orang enak memandang. Rasulullah Bapak, kebenaran, kebaikan, keindahan. Gedeng beliau, ye lengeq ja Bapak. Laguq indah, bersih. Nggak enak araq cor-cor baraq beni zaman laeq. Ayo nggak sin biaq kayu-kayu niki atau tanaq dagaq niki teperujun-rujun. Laguq bersih, indah. Makanya perlu keindahan di dalam agama Islam. Tiang pelungguh sami indah. Kita ada kebenaran di dalam diri kita, ada kebaikan di dalam diri kita. Jaga keindahan kita. Apa itu keindahan di dalam diri kita bergaul? Jaga akhlak, tingkah laku, etika perbuatan kita. Bertetangga berembe adab, berembe akhlak, berembe tat bedait kance semeton jarin, berembe tat bedait kance muslimin muslimat, hakul muslim alal muslim sittatun. Hak dengan muslim jok muslim saq lain araq enam. Mbe pertama, apabila bedait selalu ucapang salam. Assalamualaikum, semeton, mbe melumba. Ini bocong-bocong, biwih bekemik-kemik. Sai wah liwat tie aneh, ye wah ruen amaq sawin tobat nu ni dan. Mbe lain inaq tie kepacun bejilbab, piran tobat, mbe inaq ngaji, piran anak matang, unin malik. Maka Islam itu harus indah. Lamun wah indah Islam, masya Allah, oneq satok kerisaq mobil niki ibu dengan non muslim ampuq. Dengan non muslim tu peraye taun masih mobil nu mangkin. Angkaq montor bengkel jauq ke tie. Nak sing motor surat kelu ngaji unik kena nade mbe mobil niki peririk pire senyembih baraq bareh unik. No. Apa bahasa? Pak Ustaz, silahkan bawa motor tiang. Dengan menjaga kesopanan etikanya. Dengan non muslim, Pak. Dendeq pebeli minyak, niki kepeng sing beli minyak. Mun ndeq mele tiang yaq beliang minyak harus nie karena merasa montor nie. Mu anden ite berembe, Pak? Kamu nyinggaq, kamu no perhatian. Nyinggaq-nyinggaq den cara pengisi minyak. Nyinggaq-nyinggaq den cara runguq minyak. Betul, memang kita harus laguq nu siq ruen kebaikan orang non muslim, Pak. Ndeq keman sugul gerbang doang, ndeq neman kah nunduk, sendeq neman, ndeq keman telah. Mun atung ke sampai jebakan. Padahal dengan non muslim. Itu keindahan yang dia tampakkan. Mun berembe tataq jaya Islam, berembe tataq kuat Islam, lamun taq masih saling sikat kanan, sikat kiri, sikut atas. Organisasi ni menyalahkan organisasi nu. Aliran ni menyalahkan aliran saq nu. Mun araq dengan maksiat terus kita hina, terus masuk neraka, terus ini sesat, ini pegawean bid'ah. Islam itu indah. Jaga etika, jaga adab akhlak kita. Bedait kance non muslim, solah-solah entan. Selama dia itu non muslim yang tidak wajib dimusuhi. Ada kafir harbi, ada kafir zimmi. Kafir harbi itu kafir yang wajib diperangi. Kafir zimmi itu kafir yang bertetangga dengan kita. Tule, turis, bule. Hak aja-aja bederek-derek bale nu, wah hebat-hebat. Akhlak dengan non muslim, Ibu. Beramal kuat, bersedekah kuat. Mu ite Islam jari tekepelit-pelit. Padahal jelas manik Neneq. Dengan-dengan saq bau bersedekah, basen ulama, dengan-dengan saq kuat bersedekah mampu menghalangi dia masuk neraka walaupun sebiji kurma. Udah ndeq naq sebiji kurma, Ibu, kepen doang 100 beaq sumbang jok masjid niki, subhanallah. Mu pira jarak kance ambi neraka? Dakaq-dakaq saq 2000 nggih. 2000 no kotak amal baruq tepelampaq nu isi entan kena. Oleh sebab niki Bapak Ibu, dawek tiang pelungguh sami, kerisaq diri, pesolah hubungan jok manusia, pesolah hubungan jok Allah Ta'ala, insya Allah selamat tiang pelungguh sami berpegang kepada dua saq baruq niki, kerisaq diri jok Neneq, kerisaq diri jok manusia, ia empuk tiriq jari manusia saq so. Wah, melebaran topat tu inaq. Pira talin topat? Dua. Araq talin topat enem. Mbe ibu-ibu saq girang piaq topat, dua apa enem? Dua. Lamun sekeq tantu talin doang, ndeq tantu seduaq, niniq jari topat? Harus sedu. Iya kayen tiang pelungguh sami, ndeq miniq jari manusia lamun ndeq kerisaq saq duaan. Iya ampun araq lebaran topat. Apa kenen topat? Toba. Girang dengan toaq laeq nu, girang rubah-rubah anu sekediq. Lamun kena masjid, masigit unin kah? Lamun kena ziarah, siarah unin. Topat, tobat, topat. Talin araq dua. Ya pun niniq jari topat harus tantu seduaan. Ya pun miniq jari manusia solah harus solah hubungan Neneq, hubungan manusia. Manusia. Jaga-jaga bereng telakar kending mesti sujud. Ngaji doang puruq. Ngaji doang puruq, telakar kending sujud, sujud diri, ndeq sugul-sugul di masjid, laguq bembeq lapah tu bali. Adeq solah seduaq. Berembe tataq kerisaq hubungan jok Allah Ta'ala? Kerisaq hubungan sesama manusia. Insya Allah, Bapak Ibu, lamun solah saq dua niki, ndeq maq cele, ndeq taq rugi, ndeq taq bangkrut dunia akhirat. Lapah taraq doang tanjaq dengan beras. Daraq beruan pengaken, araq semeton. Alu atongan sekediq tiang beras tiang araq 2 kilo. Coba am ndeq bekewaq, saya penanjaq am. Ndeq naraq dengan anak tanjaq. Mun ndeq pada tahu. Nah, silahkan Bapak Ibu, tiang pelungguh sami, ye lueq doang dusun ten niki nggih. Lueq doang dusun. Araq-araq doang salaq, salaq jok Neneq maupun salaq jok manusia. Maraq atur tiang sawah liwat bae, seapek-apek menongaq, iniq doang kempilin. Seapek-apek melampaq, iniq doang kedantuk, berembe-rembe tamaq jaga. Seapek-apek ngeraos, araq doang entah muni kanak dengan. Araq doang watam singgung dengan, araq doang watam cela dengan. Mudah wak kita tangisi dosa kita. Girang nangis siq dosa, Ibu? Hah? Napi basen Imam Al-Faqih Al-Abu Lais As-Samarkandi dalam kitab Tanbihul Ghafilin? Pagesilu. Pagesilu arba'atun bi arba'atin. Besoq saq empat siq empat perkara. Besoq empat siq empat perkara. Suciang saq empat siq empat perkara. Persiq saq empat siq empat perkara. Besoq pertamanan, pagsilu wujuhakum bima'i a'yunikum. Besoq muem siq aiq. Wah, besoq muem, Bapak. Apa sih besoq? Aiq apa? Aiq uduk. Unin den ya kena dengar. Pagsilu wujuhakum bima'i a'yunikum. Pada suciang muem, pada persiq muem, isiq aiq mata. Apa kena suciang muem, bersiq muem siq aiq mata, suruq kuat-kuat nangis. Apa mau tangis sih, Nak? Hah? Tangis do. Jujur, jujur, jujur. Dah, araq wah nangis siq dosa ni? Hah? Oh. Lamun bangkrut mako jaq wah nangis. Lamun telang semamaq am ibu nangis em? Oh. Ndaraq kacim tiduq. Boyaq saq lain. Ini nangis penting, nangis kanggo. Maraq basen ulama, daripada maq tangis dengan saq wah mati. Berembe-rembe tamaq tangis dengan saq wah mati, ndi niniq tulak malik. Ain jaq nangis-nangis, kanggo tenangis. Laguq saq paling penting, coba tangisang diriq. Tangisang diriq saq kembe, lueq laloq dose ban. Lueq laloq kekurangan. Setetes air matamu yang jatuh ke pipimu mampu membakar, mampu melenyap, mampu memadamkan dahsyatnya bakaran neraka. Allah. Laguq gara-gara dose. Kembe dengan batur sulit nangis siq dose. Jumudul aini min qaswatil qalbi. Ia pun sulit nangis batur sugul aiq maten siq dose gara-gara aten wah keras. Berembe-rembe ruen dose ndeqne susuq. Dengan batur tenasehat di kubur takziah. Meni unin teceritaq siq tuan guru, meni unin tebaraq siq tuan guru penyakit-penyakit. Meni unin tebaraq ruen siksen kubur. Meni unin tebaraq ruen keadaan di dalam kubur. Meni unin pertanyaan malaikat. Naraq biruen naq suq sebengan. Naraq biruen naq takut. Padahal dose enti lueq. Orang yang tidak mau nangis karena dosanya, padet matanya, sulit sugul aiq mate, laguq lamun urusan dunia, kepeng telang nangis, samping telang nangis, seninen telang nangis, semamaq telang begoloq begotik. Lamun urusan akhirat jadi mele nangis, ini tandanya orang-orang yang celaka, basen Nabi, manis saqai arbaun, dengan celaka rugi akhirat, rugi dunia, dengan saq bedoe mate laguq ndeq girang nangis isiq do. Oh, coba tuis, Ibu. Allah. Bilang lemaq teraos dengan, bilang lemaq tegibah dengan, bilang lemaq tefitnah dengan, bilang lemaq tebokaq aib batur. Bilang lemaq tabot sembahyang, bilang jelo tabot lo ngaji, bilang jelo tabot ibadah. Muq berembe ruen dose bande tuah beketepel, laguq tiang pelungguh sami abot nangis jok Deside Allah Taala. Ngiring taq tangisan-tangisan saq ndeq naraq manfaat, nangisan-nangisan dunia, maka tiang pelungguh sami daweg sucikan wajah kita dengan air ma. Bareh nangis tu gede, nggih. Dakaq-dakaq ini nangis-nangis, bae bekuku tu. Oi, araq ni, Bu. Demeng meni ni pengajian apa ni, Bu. Moto muri ni nangis kayu. Alhamdulillah, uni nangan. Bengkungku nangis. Alhamdulillah, ngenaq gati badeq kejaq unin pengajian kuning. Yang pun sami menutang begungkek inaq satu muri tu. Demet besalam selesai, kembeq menangis baruq inaq unik ketua. Kembeq menangis tu muri baruq mukegat jikek ngaji nu. Anu tati ustaz. Ketunah kesiq bembeq ke mati. Memparan batur nangis gara-gara dose. Laguq bembeq no sekian taun dan nanya, muq mati, ye sin tangisa. Perlu ente masih nangis sama meno-meno. Laguq adeq ndeq sampai kesanteran lah. Lalu tangis dose saq paling penting. Dose bande salaq jok Neneq. Oleh sebab niki saq terakhir, Bapak Ibu, silaq tiang pelungguh sami, kerisaq saq due saq baruq, tali saq wah petoq sambung, silaturahim dijaga. Lamun tuah silaturahim, insya Allah urusan yaq tepebelo, yaq tepemuraq, lamun niat karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq maq tepersulit inaq. Am lumbar jok Lombok Utara, lo niat silaturahim karena Allah Ta'ala, araq doang kemudahan tican. Lalu ngaji niat silaturahim, bedait kece semeton jari maraq tagak saq mangkin niki, insya Allah adapun kemudahan, adapun peliharaan di tengah jalan. Lamun kenal karena Neneq laguq, lamun taq karena sesuatu lalu boyaq anu, araq doang tamaq tican musibah si Neneq. Na'udzubillah summa na'udzubillah.